الزول مرة في لاكونت العسلامة الكود تاكني راه كنت بروميير كان نكمل مشوار ديال الكوماسيون الدكتور يوسفيان ومارسيني حتى الميرسيس وسيسمو الكود يمردي في كان يختار اردي في كتاب مسلمين سف لهلاك كيا لهلاك ني ديك تحزن نطس دمطوط ماذا بكم كومتين السلاوين اتيسين متطس الحوايج في لهلاك كيا يمين نرد اوطون يسوق على العوامه كيا نقورا تص تلاوين يتروحون على جال لهلاك كيا ايديني غا دكتور الزول في لهلاك السلاسيه الزول مرحبا سيسون السلام عليكم دكتور يوسفيان كي عندنا النهضره في الكونسير اون جينيرال النهضره في الكونسير دو سا هو كنا نكمل تورا دكتور لا كيستيون راك تبوزيو كي علمك في لوينه كويت حملت تزيد بوزيت لهذاك كي مع دكتور ام كانت ديكوفري من طوثيمانيس باللي سان كونسير دو سا اسقسي لها c'est très important. Donc la majorité des femmes choisissent dans l'angoisse, stressées, dans une sorte d'hystérie, n'importe quelle chose qui c'est sinon c'est le cancer. Alors le cancer n'est pas aussi fréquent que nous. Il y a en général on découvre le cancer deux situations. Soit السيتواسيون تمطوطه تدير في الالمام هي كانت تفيق ايماني كتفيق لات اون جينيرال سا ستا لي سيني ا بوبري شوف انت معاك لو بروميي سيني تذكر الصباح ما كاش نهار تبال باش تمشي للسيس تفتعقي وجنا تعقيت تمشي تعقيت زمور والسعر ليميتي راه بيان تفتوشي كرا مي والسعر ليميت بيان صافي توقع واش واش القريح اكزاكتومون سي بور سا لا ماجوريتي الخالات السنه تفتعقي باش السنه تعديها باش تقرحها اون جينيرال كونسيل تقرحها دونك نيجليج لما تعدي سيمان 10 جور 20 جور صافي تو كيسمى كذا الكونسولت دا سي اون جينيرال سي لو بروميي سين لو سين لو بلوز امبورطون اذا مزوارو تبدو تستفيق يا السين يا دوني الدوزيام سين تفتح عقيتنا اول سيس داو الطبقيس سي لو دوزيام سين داو طورتيس تفتح اول سيس زعما تبقى اول سيس فوالا يتفض كاع قوي اكزاكتومون اولش في الطوطي عندنا 40 بس هون لا ما داو التفقيس الا كتحوسي ولا كتكونسلتي ما تفداوليش الا كتروح تكونسلتي باسكو يزمر الحال يزمر الحال تكون سكوندير ان كونسير الكونسير يدي في كان دان نوتر سين داشي يعني كي تماركي الطوط زمر يخفني اجتماع داخل on كتمطط 40 سنه بس هو انتظار خفني يتنجمع الداخل تو سا تجمع الداخل اكزاكتومون سي سين دان لي سين كي اليرت كي دوا انكيتي اون فام كي دوا لا بوسي لا تي بوسي باش تروح تكونسلتي اور مداني ما شونجي لا كولور لا بو toi tu as toi tu as l'inflammation a changé la peau la consistance histoire de temps en temps c'est bien la peau china peau d'orange c'est-à-dire tu as زهور تنتزكوا voilà même تقرا حاره même تقرا c'est-à-dire راس ولا شقه voilà même تقرا الدواء الا قاتي بوسي واش تنيا تروح تكونسلتي يزمر دارم النوت سين دار كونساي ليكولمون c'est-à-dire كيخفني عندي تفا لي دم سورتو مثل الجول الجهه جول كان خموجني عندي تفا فيك اللي تمطط سورتو تاع الدكر صافي واحد تما 4 50 60 اللي جا يحبس الصوت ميست تفا لي دم من عندي دابا كان اماني وراه الخطيب خاطر سورتو فاني بركان قهويين غادي يدمن سي سا كي انكيتون elle doit consulter. C'est à peu près les signes les plus grands, les مقررين ديال الكونسير تبدا تعقد اللي خفنا الجماعه تدخل لابون تتبدل يوليس داو تغرط لابون اولي منين لو سان دي بدل لا كولور ديالنا دي واحد الزهور انا هادي تي لافلاماسيون السانيس هادي فزي اون جينيرال الكونسير دو سان وليش تلقى حزيز سي بور سا لا ماجورتي دي زيكنيا il inquiète par الحالات تفيق نتا راسنا فاش تقرا حاجه تقرا انا راسي بون سي ريان دو تو جوستومون باسكو كنت كان الستلاوين معروف اذا قال ما نتوقع مليح باش نروح للطبيب باسكو من حاجه كانت اون جينيرال كونتريرمون سكي بارادوكسال دان اني تقرا هنا كنت اون جينيرال ني با غراف
il est plus dangereux parce que la majorité c'est rien du tout, c'est pas un problème. Il y aura vraiment catastrophe. En général, on découvre là, deuxième, de temps en temps, on découvre le dépistage. Le dépistage مثلا تبطل 40 سنه والساعه ما كاينه توقع الحراره تخدم الماموغرافي نتسافيتي توجور دم فوالا on peut des découvrir vraiment dans le à un point مازال تلحق le point de découvrir واحد ناطفي c'est-à-dire c'est peut-être quelques millimètres يسعنا moins d'un centimètre en général il y a des concerts مشطوحين ديال كاينه parce que واش دونك 96% حلوا براتيكمون 96% اللي ما عندنا فكره مفتوحين هذه حلوا ديفينيتيفمون وقبل ديال الحق ديال خميسين وقبل ديال الحق ذاك ثورة الله يتسمح دكتور ذاك ثورة دنيا إثلاوين شي مودعلت لا ماموغرافيا عطاسي كنت قاعده نخدم لا ماموغرافيا ثاني وهاد اللي رجله الناس يبارابول اللي راح تخدم لا ماموغرافيا هكا كاع قليل الاز اش نهضر ثورة كي قالت مثلا كيتسلم داك الدكتور يوسفي يند باللي زمرات ديكوفري لا ماموغرافي غاس الصيدله كليسيني الصيدله تاع قايد توقع حضاره صيدله دمن سي كورسي داليت اش اصلا تدير لا ماموغرافي لا ماموغرافي كونتريرمون سكين هو تلعب ولا سي دي ريون تبان وكونتر لا ماموغرافي لي ريون سي سون تري فابل لي ريون سي دي ريون اكزاكتومون لا راديو يخدموا جامال رزيون مي اون بلو فابل لي ريون سون بلو فابل كو لا واش تقرا حاره ça n'a aucun effet secondaire. En plus, chaque 2 ans, c'est vraiment une dose très minime. La dose des rayons, il n'a aucune influence. Ça a aucune influence sur ce où il n'y a aucun danger. Là, il est préférable, on conseille aux femmes, il y a 65 ans qui chaque 2 ans. Voilà, au même temps, ça veut dire que je suis voilà, c'est bien. Entre gamins, exactement. Voilà. ماشي حاجه لا ماموغرافي ماشي حاجه فريمون يسعى لي دابا تلقى لي ريون اكس تبغى تفلاس نو سي دي ريون وسعنا راه سون با دوزي سون فريمون ميني دوزي سي دي ريون مش طوح المشاكل في الراديو المقرن لي ريون باردون لي ريون المقرن يا اوكان دونجي سي اون راديو تقرا حرام il y a aucun danger. ماشي حاجه كثر عندنا دونجي في الزمن اكزاكتومون كونترير الحاجه العاليه تروح تنطوط كنت سميتها كان بلي كحفصه لا وكيجي لو 15 نورمالمون 16 اكتوبر كنتي ديني راه كنتي دير فيها الدكتور ديالنا مثلا كنتي ديني بلي تروح انت تسعد لا فولونتير تروح انت تخدم لا مونوغرافي يمد الحاجه الهان يكونتيان ديالنا تيجي دانيك سانتي مثلا مستوى راه تصنت لوتي قراني تص ديكوفري ديجا اكزاكتومون واش ديال الدكتور باسكو واش هو غفلن تلاوي في هادشي باسكو كل البيت نكزيز الماموغرافي ديكوفري قبل هذه الحلقه صدقت لما بدا القران في السوشي فريمون مشطوح il a toutes les choses qui guérissent dans 96%, c'est-à-dire ils découvrent des mammographies qui sont guérissables, c'est 96%. 96 les cancers اللي نصف la mammographie مشطوح منها حلوا définitivement, c'est-à-dire c'est la guérison définitive. ان شاء الله ان شاء الله بارتير لا فيديو يجيم كي لو كنت سويت لا فولونتير روح انت خدمت لا ماموغرافيا يعني الحاجه الهان يكون فيها مثلا قلت ديالنا وستمتع دكتور هنا كاين مقبل كنت سويو ثم كي لقات حربي ثم كي لقات عسيمانيس باش لقات تخدم كيما تيدي تصور هذيك على كل حال ضربي دونك ضربي صار بلا كلش سي با بنف لي ريزون لي فاكتور ديال السنين تاكل على كاين اون جينيرال ماشي الحوايج نزمرهم كونترولي حاجه باغ اكزومبل دافن تنبوتي يفون ميت سوا كندير الصوت الماكسيموم لاليتمون ماتيرنال لي تري امبورطون دافني زمرم داكيا الدكتور يتسمح لنا معليش كان يوث متنقط تدنيا باسكو قلنا نهضر في الهلاك مي معليش شاينين السنه تدنيا غير مشطوحين تورا وكحملنا راه الصوت مثلا ماركر العوامه كينكورا تاسو كحملنا وي تبدا يا دي ريزون سي تيخدم ديال فوالا سي تري ديفيسيل لي زمرن اللي خاصو الزميره راه تصوت شي طوح فوالا سي تري امبورطون parce que bon c'est vrai les conditions tu vois ماشي مزيانين تاع لو ماجورتي اللي خلات خدمت ça c'est pas évident tout le temps mais quand après c'est très important
Voilà. Or, la dernière l'état physique, c'est-à-dire la nourriture, l'alimentation très importante, le gras et tout ça, c'est à éviter. Le sport, surtout le sport, c'est pour les sports par exemple. Voilà. C'est pour éviter le sport, il diminue le risque du cancer du sein. تنزل le sport, celle qui est en forme, c'est un conseil que je donne. Mais surtout, la prévention, mais c'est difficile, je sais que la chose la plus importante, c'est la prévention. C'est-à-dire la risque, c'est la risque qui est sinon elle doit attentive il a كاين découvrir c'est très important. Le moindre signe, c'est vrai, il ne faut pas aller dans les styles, le moindre problème. Elle n'hésite pas à consulter son médecin, son gynécologue, son médecin traitant, le médecin généraliste, le médecin du quartier, son gynécologue qu'elle passe. Même quand elle passe chez le cardiologue, donc il est toujours utile de demander un examen. Ça peut toujours. On peut toujours faire des diagnostics des petites tumeurs. Et faire aussi des mammographies à partir de la quarantaine. Voilà. Justement, docteur, لو كان يدير العوامل المقولة داكشي روماركي خاص يدي سقساين كيما غتقسي راه كي قلت لوين يتقار وكذا نقدر نروح الطبيب قليل لهنا سي با بلا نروح يدي سخلع ديالنا الدكتور لا دير في حاجه تيلاوين وزرينتا شو لا ديفيرونسي بين الكونسير مرض ميغاثاقي باغ اكزومبل ديال الكيست كاين الدكتور سقسيتي تنسيت شو لا ديفيرونس مرض وثم كي راه تزرب لي الكيست مرض ميغاثاقي توجور تصاوير اللي تيدي في الكيست زرع تيلاوين سنا تيلاوين فغيت ندير الكيست خلعت وقادت تتغلي تيمي كاين ساعه الكونسير Non, alors le kyste ou le nodule en général, on va devenir un nodule. Le nodule, ça peut être un kyste sur stack. Toutes les femmes peuvent l'avoir, toutes les femmes, même c'est tâche simple. Les jeunes filles, les quelqu'un on examine toutes les femmes algériennes. Il y a un vrai, c'est le monde de 50%, ça c'est les nodules dans les kystes. C'est pas pour autant des cancers, c'est vraiment le cancer, c'est vraiment un chiffre minime les nodules dans les kystes de sang. Si la jeune fille, en général, les jeunes filles, tout ça, c'est la majorité, ça, c'est des adénophiles. C'est pas pour autant qu'il faut s'inquiéter là. Le cancer du chocolat, le cancer, à partir de mai, à certain âge, il y a 95%, voire 98% des nodulés, c'est des kystes bénins. C'est un homme qui reste en littérature. C'est quasiment pas de temps en temps, un traitement, c'est rare. Mais on ne va pas opérer, on va seulement plan d'intervention 96% à 97% des femmes pour des kystes qui sont médicales. En général, le cancer du chocolat à partir d'un certain âge. Mais la femme 40 سنة للساون il faut avoir 5 kystes ou un nodule et on doit savoir confirmer que c'est pas بس تمشي فيها كاينه برا زعما الانستيتيوشن اللي تعطيك الكونسير ولا دينونسي برمبركم زعما دايرين كيف سي ما طبيب زعما 100% دينا بليك افون سوبوزيسيون على ليكزامان ميم سي لا راديو وزعما 100% مدينين بليك سي كيست بيننا مالات سي الكونسير لا ماشي كونسير même mammographie c'est pour cette partie les analyses par exemple une fois la mammographie la l'échographie la radiologue a dit à peu près c'est des comptes rendus choc à 90%, choc à 50%, choc à 30%, là je suis sûr que c'est bien, c'est la radio, il faut demander sur la mammographie médicale, l'échographie, c'est une échographie simple, qui est 40 d'absent. On a à peu près une idée sur باش نكونفيرمي بليك الكونسير نخدم سكون ابل اون بيوبسي. ماذا بك يا دكتور ديان تسمع كان يسمحوا ماذا بك تفهم 30 يوم دسلن ماشي معنى بيوبسي. بيوبسي سي بيوبسي سي ادنيك الشطح كذا تعقيت منه باش نمشي على لابوراتوار.
Il y a des laboratoires qui sont spécialisés, ils font que ça. C'est des laboratoires. J'étais à dîner d'abord, est-ce que c'est bénin? Est-ce que c'est bénin? Est-ce que c'est une tumeur maligne? C'est-à-dire qu'une tumeur maligne, c'est ce qu'on appelle un cancer. Tumeur maligne, on va dire est-ce que ça a les récepteurs, ça a des critères. Le dernier mot là, c'est une tumeur bénigne, maligne, c'est un cancer, c'est un cancer. C'est au niveau du laboratoire. Parce que le laboratoire, il va regarder la biopsie, il va regarder les microscopes, les cellules, il a les compétences sur la biopsie des tumeurs bénignes avec des cellules malignes. Voilà. C'est la biopsie qui a été tranchée en dernier. Voilà. أنا ذهبت في الطفل قدرت أنفذ الناس كيف يستدار به الحكاية لي زيتاب في مزورة الدكتور يقلق تستخدم لنا شو Donc, la première étape, on doit confirmer le diagnostic. C'est la biopsie. Donc, c'est un laboratoire. Une fois que le médecin du laboratoire a déjà une réponse, a dit que c'est bénigne, c'est maligne. Plus vite possible. Voilà, en général, il y a un minimum de 5-6 jours à peu près, la biopsie jusqu'à une semaine. On va dire le caractère de la tumeur, parce que les tumeurs, les tumeurs, c'est des grades, grade 1, plus ou moins pas très méchantes, grade 3, c'est très méchante. On va dire qu'il y a plusieurs critères. Dans le pronostic, la tumeur, les tumeurs qui sont méchantes, il y a des tumeurs qui sont très méchantes et des tumeurs moins méchantes. Donc, c'est à partir de là qu'on a un traitement. Une fois confirmé, on va ce qu'on appelle le bilan d'extension. Dans la tumeur, des radios, des examens, voir est-ce que la tumeur est le sein. Le bilan d'extension, tout le bilan des radios en général, le cancer du sein, c'est le تحب نديرها العفاسات، تحب نديرها المرن، تحب نديرها القرون. سي بور سا نخدم راديو، نخدم سكان يد المرن، سكان العبود، قرون نخدم سي با تريرا، نخدم توجور نوت الراديو بور لي اي اس ال، تو لي سكان سا سانتيغرا في اس ال. فوالا. سي ا بارتير دو لا اون فوا نخدم كونفيرمي le diagnostic، نخدم بيلون ديكسبونسيون نزرعو باش تروح ساميه. Donc la première étape, on va passer au traitement. Le traitement, il s'attend voler. Justement. دشو منظمة توثيق في برام تاع الكوثريز تاعين الذكية ديكوفري ديال لان كونسير. دابور ما كونسيي نزور استكم مقبل كون زرت خدمة لاباس رد في كيفات ماتين غادي يسمع سيسن الكوراج يعرف كلشي. وي يا دكتور ماشي ما ديكوفري تاع الكونسير يفعل العقل هذا ما العقليه الفلانيه. Le cancer est synonyme de la mort. Alors, justement, exactement. Alors, nous ne sommes plus le cancer, c'est une maladie comme toutes les maladies. C'est une maladie, c'est devenu une maladie chronique. C'est-à-dire, c'est vrai, c'est une maladie lourde, mais c'est une maladie chronique qu'on peut vaincre. Surtout le cancer, quand ils sont péri-attends, c'est la guérison, on est assuré de la guérison. Le cancer du sein, c'est l'un des cancers qui est le plus guérissable. Ça doit être un éventail d'autres, exactement les avantages du traitement. Il y a beaucoup de traitements qui sont innovants. Pardon. Qui sont innovants. C'est vraiment c'est un grand espoir pour le malade. C'est plus comme avant. Justement, نشتاقين البيت ونشتاقين نهضروا على التركيات يا دكتور نشتاقين نبغى نفهم ثلاث مدين باللي الا كنتي كتقلق لي صار فلان هكايا كنتي كي لقات شعور ليسبوار لقات شعور الكوراج كوميم كلشي فصار بكلاس c'est très important de dire les traitements actuels c'est vraiment des traitements révolutionnaires حاجه vraiment révolutionnaire comme dit dans certains pays quand il y a un système de santé de dépistage, découvrir le cancer et pratiquement on est la guérison, c'est à 96-97% des guérisons, c'est 87 des familles qui
حلو كيس الكونسير يحلو دونك la maladie du cancer c'est pas le synonyme de la mort. C'est un sinon, c'est une maladie comme toutes les maladies, comme le diabète qu'il doit gérer. C'est vrai. Il a pas de voilà, il y a des traitements, il y a des traitements, voilà, il y a des traitements qui sont importants jusqu'à 5 ans, l'hormonothérapie, la thérapie ciblée, plein de traitements qui sont vraiment innovants et c'est plus comme avant. دكتور كسقسيني دوك كي راكي ديال كنتي نختار دي سقسين يسقسيك تصل 30 كبار عرفتي بيان سور هذا شي سقسين دكتور كي تسقسي يونس كسيري يونس سقسي كي راكي ديال كي كتشيني لو كان يديني مرض ديكوفري لا فام تزدار ريسوناليز ديكوفري تي بغا يداوي لي زاناليزي سكوي عقلي كي تزرد سان كونسير دو سان دكتور يتعرف ستيم عقلي كي تسعر كونسير دو سان Il y a une manière de dire ça. Voilà, parce que ça reste un nivellement très majeur de la vie. On se rappelle que c'est surtout des jeunes femmes, des femmes à la quarantaine, c'est vrai que c'est très difficile à jouer, mais la classe c'est la vérité. La classe c'est obligé de savoir la vérité. Voilà, exactement. C'est la vérité parce qu'on n'a pas le droit, c'est le droit caché de dire la vérité à la personne parce que c'est des adultes, il ne faut pas oublier qu'il y a des soins. Les soins, il y a des traitements, donc la vérité telle qu'elle, d'autant plus que c'est une maladie, mais guérissable, c'est une maladie qui a des mouches, ça a une solution, ça a une حل. Mais chez comme avant, c'est vrai, avant, on n'a pas de les années 80-70. Le choc Einstein, elles peuvent guérir des femmes. Il y a des femmes, des vedettes internationales, c'est des vedettes, des actrices du cinéma, donc il n'y a aucun problème. Justement, docteur, bon, الدكتورة غتصل حوايج يصير قبل ما نذهلك غتصل ما يبوزدش شي مارس الترانسكشن غتصل الخاتمة اللي غتستخدم دكتور سقسي ديال نايفا تفكا تنطوط تبوضا بثرثيكي وتحلي ورا بالميت ديسيدي كل ويس طبات تقسم لو سان تنطوط ديالك في القصه ديال الزمن Le traitement général, on s'est trois volets. Il y a la chirurgie, il y a la chimiothérapie, la radiothérapie, la thérapie ciblée, l'hormonothérapie, c'est des traitements digitalisés comme la thérapie ciblée. D'abord, généralement, le premier traitement, c'est la chirurgie. Ce n'est pas toujours le premier, parce qu'il y a des cas où la chirurgie, c'est comment se نخدم نكس كلشي للسان دونك ايوا شنو يخدم هكا مع هكا اون جينيرال مثلا une tumeur تمشطورت moins de 2 cm bilan d'extension on peut proposer un traitement conservateur من هذاك السن كان لقد نكسب كان d'une manière avec les marques de sécurité c'est-à-dire من بعدك في التيمور on peut faire quand la tumeur temporale plus de 5 cm, 5 cm, ça devient d'ailleurs pour deux raisons. Le sang sera tellement déformé, il va perdre la forme, il n'a aucun intérêt donc la tumeur temporale. De préférence c'est voilà, donc en plus on peut faire des reconstructions, c'est-à-dire des chirurgies secondaires après la chirurgie, on met les prothèses, on scelle le sein et tout ça, on garde sa forme. En général, généralement, la solution c'est on peut conserver la maladie, conserver le sinus. Le traitement de temps en temps, les traitements chimiques de radiothérapie sont moins agressifs. Quand même, j'ai la tumeur, concernant tout ça, la maladie, la chance du traitement conservateur, en plus,
elle est toujours c'est plus méchant que كما تنشطها. جوستومون دكتور تيجي مثلا نهضر في اللسن تاعي ديال الزكيه ان شاء الله تستفيدي نتاع انت تمثلين عاودي تسمح سيسن لا بروشين فوا ان شاء الله دكتور غنهضر في النقطه اللي كانت تناول بسيكولوجيكمون Très bien. Surtout, j'étais bien. J'étais beaucoup de ça. C'était important. Il y a un حال voilà. مازال غنتفاش طرح كاع عوايد صغيره. Voilà, culturellement, on a un problème exactement. Les choses sont en train de changer là. Il ne faut pas parce que la société, machin, elle est abandonnée. Tu vois le contraire, tu vois la chance que la société se vide. C'est pour ça que نهضر ترى فوسفيقيه كيفاش يكون البيتنا تسفيقي كل التسفيقي اللعيبه بين هذيك هي الزبرنا نعاونو فامورين تاعنا كون ان شاء الله لا فيديو ايديت الدون كنت نبرومي وكنا نهضر ان شاء الله لانه مام لا بسيكولوج يدنا وكنا نهضر في المسار تاعي كاين زمره نعاون فامطوس دابري ما هذاك السن داك الناس كي لاقات مقابل كي لاقات حلم كي لاقات النعمه كي لاقات تقبل الواقع كاين يديني غايتك تسنى تنمي في الدكتور صحيح كان دكتور والله تتمثين كنت ديني خالي كذا مقرن باسكو شو والله جاي على كيم يروح يخدم اوبيراسيون يوث يعاود يغدر لي داكي سمح كان يديني تنمي تفودي كازن كنت ديني غير كنتي مره غير ديس محسن كنت يدقي من يديا كنت دينا ان شاء الله تفيدي من تيك تاكي ديالنا ما ساعات تسقسينا كني دنيا غاديك تعدن كني دجنتي وكنسد كاع دكتور ديال في لاسن السمت انا تروح نت حفصه لو 15 لو 16 باسكو لا ماموغرافيا بالعالي تامر تاع 40 سنه نفاق في الدنس فيق وتستنى تصل الحوايج كنت ديري رجع كنت لهنا تلويث تلفات